Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳсӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе тарифсем ҫулталӑкне пӗрре улшӑнма пултараҫҫӗ. Хаксене кашни регион валли тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӳсӗм ҫулталӑк каялла пулнӑ. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа мӗн чухлӗ тӳлемелле пулӗ, кун пирки журналистсене каласа пачӗҫ. Хаксене ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Ӳсӗм ӑшӑшӑн улттӑ тул те пиллӗк вуннӑмӗш процент пулӗ. Электричествӑшӑн ялта пурӑнакансем 2 тенкӗ те 9 пус, хуларисем 2 тенкӗ те 98 пус кӑларса хурӗҫ. Ҫут ҫанталӑк газӗшӗн ӳсӗм 13 пус пулӗ. Ӑшӑпа шывшӑн тарифсене вырӑнти влаҫ органӗсем палӑртӗҫ. Шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсама е улӑштарма палӑртнӑ хӑш-пӗр районсемпе хуласенче вӑл пысӑкрах пулӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх валли пӗлтӗр ҫеҫ хыснаран 206 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал вӑл 20% ытларах пулӗ. Патшалӑхӑн ҫурт-йӗр инспекцийӗ коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксен мониторингне час-часах ирттерет. Ҫынсенчен тарифсен тӗлӗшпе сахал мар ҫӑхав килет. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, вӗсенчен ҫуррине ҫеҫ татса параҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчи квитанцие кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчи квитанципе танлаштарать. Хӑйсем вара ӑшӑпа тата электричествӑпа мӗн чухлӗ усӑ курнине пӑхмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Олег Якимов.